Shunan, felis anochi, bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclé, nos ta en vivo. Mi tin sumo placer di tin den mi programa pa prome biaha e aña aki, nada menos cu director di Setar Aruba NV, señor ingeniero Roland Croes. Señor Croes, un placer di tin bo den nos espacio awe nochi den Noticia Cla Live. Bon nochi Tito, bon nochi tur e personanan cu ta scuchando nos of y ta wak nos tambe. Ok. Nos ta pa contesta e preguntanan Ok. awe nochi. Ban pa e prome pregunta rapido. Ro, y coregi mi si mi tropes. Roland Croes tin 36 di e 40 añanan na Setar. Esey ta cuadra of esey no ta corecto? Si, si. Setar haci 40 aña oficialmente. Corecto. Hunto cu bo bisa Staats Aparte dia prome di januari. Pasobra e dia e compania worde funda, el a sali di dos compania cu ta Landsradio y Telefoondienst. Landsradio tabata e compania cu tabata percura pa e yamada internacionalnan, conexion internacional di Antillas di e tempo ey. Ante ora Aruba tabatin su telefoondienst cu ta e yamadanan local. E tempo ta yamada extra ta yamada telex fax tabatin. E pregunta ku mi kier hasi, e pregunta, e pregunta ku mi kier a hasi ta sorprendí di tur loke Roland Croes a logra den e 36 añanan trahando na Setar, gran parti di dje komo direktor. Sorprendí kon hopi a logra? Ya, ya, esei ta difícil pa mi kontestá un pregunta asina. Ma loke ku mi por bisa si ta ku e Setar di awe no ta e Setar ku tabatin 36 aña pasá, sigur ku no. E velocidad cu nos ta bayendo awokinan tambe ta un otro aspecto cu cu tambe ta interesante pa wak. Ami ta kere nos a haci como compania tur loke cu ta worde spera di nos. Nos a houd bij e trendsnan. Esaki ta interesante pa bisa tambe. Bo ta lesa, bo ta lesa literatura, bo ta lesa tur e diferente medianan cu tin pa bo siña. Pero e importante esey tambe tabata haci bishitanan pafo. Bai konferensianan importante pa abo ta kompletamente bei. I e mas importante tambe ta disidí kua proyekto bo ta hasi i kua bo no ta hasi. Anto mi ta kere e ta mas kua bo no ta hasi pasobra tin yen hype. Hype ta konan ku ta mustra ku ta bira un kos masha importante mes interesante pero despues e ta muri. Anto bo no tin mai hasi fayo tampoko di invertí den konan ku no ta make sense. Anto esei mi ta kere. Nos a hasi hopi bon di ku keda sin invertí den e konan ku no ta make sense. Ok. Mi amigo, recientemente mi bon amigo y presidente di hunta di comisario di Setar, Steven Daal, a duna bo persona un elogio pa e logro di e cable subteraneo Celia. Awor, bo persona tambe ta considera esaki como e logro mas grandi di Roland Croes Como director na Setar? Ami ta bisa pa mi mes personalmente esaki ta un di e logro mas grandi cu nos a logra como como compania. Pero el a bisa specificamente e ta un logro di Roland Croes. Ya, ya ami ami no ta den hende bisa ken a pensa un cos pero laga nos pone asina ora bo ta papia di tipo di proyectonan esi bo ta hopi importante pa bo tuma un decision. Pasobra tin risiko, anto loke nos por bisa ku nos a hasi si, ta ku nos a tuma un risiko basta grandi pasobra por ta pa tin un idea, esaki ta normalmente un tres biaha mas hopi invershon ku nos ta hasi tipo di proyekto akinan. Pero e mundu a kambia tambe ta a kambia den sentido ku tin menos kompania tambe pasobra hopi hende no realisá pero hopi kompania den Karibe a wòrdu kumprá mientrastanto. Hopi kompania chikitu no tei mas, kita pasa e ora ta des tres ta un tres. Bamos deci bo tin uno, dos, tres, cuatro compania grandi. Anto e compania, anto e kabelnan normalmente e e proyecto ta worde parti entre partido. Awor si no tin hoy partido mas, e ta worde parti, lugar e tin na e ocho compania, awor e proyecto worde parti den tres of cuatro. Ken cada biaha ta bira mas dificil pa bo como Aruba tin e placa, tin e e forma, tin e strategia pa hacié. Tin biaha mi ta sinti cu ora cu nos ta en comunicado bo ta spliquele ku nos no tin un idea bon di kon grandi e logro aki ta. Nos ta hak un kabel, nos ta pas'é kiko, pero nos no tin e nos no tin e benul di kon kon grandi e logro aki ta pa Aruba i pa Seita. Laga e pone asina, e e kabel kinan ta e fruto di 25 aña di networking, pero networking intensivo. Pa bo net networking pa mi ta tin e contactonan ku e hendenan ku ta konta den e mundu ei. Pero anos tin e contactonan den hendenan ku ta konta den e mundu einan pero diferente tereno. Anto esei su mas importante pa bo tin e hende ku por yuda bo of e hendenan ku ta traha na e kompanianan ku tin e moda finansiero pa yuda bo. Anto esei e parti ku tin yen yen parti ta spela un ròl. Ku abo ta wòrdu invitá. Den e kas aki anos a invitá nan pero ku nan ta aseptá bo invitashon. Invitá nan ke men ken? E kompanianan aki ku nos ta nos a invitá ocho kompania. Despues ta bira seis, despues ta bolbe kambia, despues hopi no tin e sèn, hopi no ta pasa e strategia. Hopi importante tambe ta ke timing ke ta klòp. Ta ora ku nan ta bezig ku un sierto proyekto. Por ehèmpel, bo ta pone kinan den e kas nos ripará ku ku France Telecom, ku ta kompania franses grandi ku tin islanan Martinique, Guadeloupe ku tur e isla ei, ta nesesidat di un kabel. Nan a kla di hinka na aña 24, nan a kla hinka basta plaka den un kabel Martinique pa Cuba. Anto ora bisa, oh, nan tin e sèn, nan hinka un kabel Guadeloupe, por ehèmpel, pa bai abou pa Frans Guyana. Ke nan tin intenshon pa pone retnan pa futuro. Kuantu algo asina ta kosta? Manera un kabel asina ta kosta sesenta, setenta, ochenta miyon euro. Un kabel manera esaki ta kosta mas di shen i binti miyon euro. Seria ta kosta shen i binti miyon. Total. Anto, anto ken a paga pa esaki? Nos ta parti, parti den nos kuatro. Ke pa bo tin un idea. Pero den e kas Aruba te hasta ta tin un tiki den desventaha pasobra e konekshon entre biniendo for di bo bisa Memey, San Domingo of Dominica, Dominican Republic to. So, so si biaha San Domingo ta hoofdstad. Pero Republica Dominicana y Puerto Rico na e kabel ta bira bin abou esei ta 700 800 kilometer. No tin niun otro kompania ke bin huntu ku nos abou. Ke nos so ta paga e invershon ei. Tabatin dos kompania despues el a direpente un a kai afó a disidí bai hasi un otro proyekto. Ke e ta diskushon kada biaha anto Diskushonnan ègt dia i nochi pasobra bo ta bai dos siman papia pa yega na otro. Awor ora ku nan boso ta tin e parti ei, boso tin e parti ei, ta pone tambe ku abo tambe tin mas poder riba e parti ei ku abo a finansiá boso. E pida e pida ei nos ta doi riba dje. Pero te ora bin e desishon e ora strategia, tin un par di strategia ku nos ta tuma e ora. Kontrario na e otro kabel nos ta partisipá, nos ta bisa kiko, e kabel ki si nos bai hasi saka mas. uso di dje ke nos ta bai konektá nos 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 ta yega na e e ora bo ta bezig diskutiendo nos ta bai konektá Kòrsou ku Boneiru tambe pa pa na e kabel kinan no esei so nos ta bai konektá tambe e islanan ariba so nos ta pasa banda di nos sa banda di Puerto Rico nos ta kanda kore bai bai banda di Sint Barts ei sigui bai Antigua despues yega na Martinique nos sa ku e nos ta pasa hopi serka di E islanan Saba, Sint Maarten i Sint Eustatius. Ke nos a pega nan. Bolbiendo bek tur e koki ki tin un strategia ta e tipo di di bo papiando di di kon e ta importante i interesante pa nos pasobra abo ta tuma e desishon e ora tene un tene un kokinan mi ta bai hasi extra invershon. Awor e hecho ku boso ta invitá Kòrsou etcetera ta duna boso e edge riba nan ku boso tin un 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 card extra ku ku nan no tin i ku ta hasi boso tambe den bista internashonal, no ke su palabra mas poderoso, pero tòg mas power kompará ku nan, siendo ku nan ta un isla mas grandi ku nos, nan por ta tin mas aña ku nos bezig, pero dor di esaki so kaba e ta duna seta e edge riba e restonan. Ok, ta bon pa mi pa mi splika esaki. Kòrsou, ya, e nan e politikonan bo tin ku bo ta un biaha ti tin ku puntra mes mane Cooper of e minister di telekomunikashon di Kòrsou kiko anan ta pensa ku a pasa ku nan kompania un par di aña pasá. So nan a bende nan kompania ku tabata di gobièrnu. Anto ke a pasa e ora nan a a wòrdu primintí yen kos. Nan a wòrdu primintí ku ta bin fiber tur kas ku i no a kumpli. So ta kinan ta hopi interesante pasobra e Covid a kambia hopi kos tambe. Covid a pone ku e shareholders di kompanianan ta ménos ménos nan no ta no no anan no ta wòri mas tampoko. Mi ta bisa ta wòri ku e paisnan pero loke ta konta ta value for the money. Simpel. Si e no ta rendabel sufisiente mi ta hasié. Anto ora bo ta gobièrnu anto e ora den e kaso akinan e koki a bira hopi aktual awor. No ta nos ta bezig kuné. Nos sa ku Jamaica ta bezig kuné. Nos sa ku. Por ehempel, lugánan manera Bahamas ta bezig kuné. Nos sa ku Cayman Islands ta bezig kuné. Tur di nan, anto si otro un otro pais donde bo a sibita kòrda su bo tin e otro isla chikito ei di turismo tambe bo tin bo tin banda di Cayman bo tin Bahamas bo tin un otro mi por kòrd'é bo bo ta ora mi ta kòrd'é anan tambe ta Turks and Caicos tambe ta bezig kuné anan tur tambe ta tin e kompanianan multinational ku no ta wòri pa nan direktamente anto e gobièrnu nan mester ora apesar ku nan tin kompania pa bai buska anto sòri bo no ta bai haña mas. Kiko pasa e ora ke men eigenlijk loke nos bole bek ta bon pa pa pone storia manera e tabata. E asunto di cabo submarino aki a kumsa na aña 84, 80 ora ku, bam pone asina, 82 ora Aruba a firma of bo ta tin rond tafel conferencia 84, 82 mi ta acorda exacto e a spreek af ku e telecomunicacion e parti nacional ta bai bou Antias. Anto Aruba bringue. Anto na november 80, na november 84 que men net un aña 13 luna prome ku ku sa esa parte Aruba a a a decidi ku ta bin su compania telecomunicacion. Setra. Pero e compania ei no a word lanta etol pa trafico local, hopi hende no sa esei. A word lanta especificamente pa pa rutering internacional. So Aruba a pensa ku esei ta futuro. E e anto Kòrsou tabatin e esei. Anto eigenlijk despues di 40 aña e e kos ta bòlta dor Kòrsou a bin su kompania. Anto e ora pasobra anos ku nan tabata hasi e koki. Dus Aruba tin e edge awor aki riba nan. A mi ta bisa edge Aruba por a hasi You're being very modest but that that's what it is. No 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 Aruba komo pais a keda to ke opshon di por hasié. A nan no tin ni mas. Pasobra nan a keda dai den man di. Anto awor nan ta lantando kompania bek i a lanta kaba ku yama Connect. Korekto. El Aquatel e di parti di Aqualectra. A nan a gobièrnu tuma e desishon stratégiko ku nan ta bai partisipá den den telekomunikashon bek. Pero Setar a duna nan e ora e opshon ban pone asina i nos a reservá. Ora bo diskutí asina bo por tin otro partido diskutí den dje. A nos a tuma e risiko di nos ta asumí ku Kòrsou lo ta interesá pasobra bo no por Discuti prome ta por ora ta bisa den confidencialidad to nan a acepta e reto ey. Un pregunta hopi simpel, mi tin dos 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 di dje. Mi a tende señor Roland Cruz bisa hopi cos relata hopi cos cu a logra den 40 aña, e lista ta largo. Pero mi ta pone bo on the spot. Cua ta e producto cu Setar a lansa cu segun bo ta tin mas exito Actual semper pa Setar. Ya di jem. Uno. Mester tin uno. Ku ta bisa sei ta esun ku pa mi ta tin hopi mas pero esei. Pa ami ta bisa dia ku pa e komienso di Setar ora nos a lansa e produkto wow ku tabata e servisio ei e dia ei ku tabata e prome bia ku bo ta hasi selular bira digital pasobra e potrèt ei apesar ku e speed ta abou. Ora bo ta pasando e potret di wou, e wou blok, pa e manda potret pa otro, tabata pro un muestra di kiko telekomunikashon lo bai bira. Anto e dia ei nos a hasi un invershon astronomiko ami ta den e tempu ei. Nos a hasi komo diesun diesun mion pa pa tur e e ret tur e kos rònt di dje, e kompra di mobil tur kos pa nos por bin ku e produkto ei. Pero esei a posishoná Setar den e hinkia den mente di hopi cliente y hende para ok Setar ta cla pa eigenlijk e e e next level esey tabata e e e prome tin mas Esey ta esun cu mas bo ta resalta riba dje ora aki mas cu ta val mi op Awor ora cu bo tin uno cu ta bon tambe bo tin otro banda cu bisa ok cua ta e producto cu Setar a bisa si mi ta ta sa nunca mi lo a introduci esaki pasobra semper tin uno bon y bo tin mas cua Bo ta kòrda tin algu asina? No, ami ta bisa, semper ta bisa bo, nos nos a nos a tuma hopi desishon ku nos no a hasi. Tabatin ku a bai ménos bon. Pero ta tin algu ku, ta tin algu ku bo a introdusí ku despues bo di, si mi ta sa mi lo no a introdusí nunka? No, no, no tin produkto asina. No tin. Alright, ok. Bèk pa loke ta a bai den konferensia di prensa. Hasi otro por ta, pero no bisa ku un produkto ku nos mester introdusí. Ok. Otro aña. Corregime si no bes, fiber optics ta disponibel 100% na Aruba, si no posibel. Pero loke a mi interesante ta cu abo como cliente tin cu pidi p'e. E ta bay ta available, pero abo mester pidi p'e. Awor mi pregunta ta, pakico no duna e cliente automaticamente ba instal'e? Bo tin e kaba, pakiko bo ta duna e choice? Pakiko? Laga mi splike, no, e ta e ta otro manera. Ta imposibel pa bo konektá tur kas den den e e luna ku falta. Loke nos nos a kambia strategia na kaminda, nos a nos a bisa boso kiko, loke nos a bin hasi mas promé ta pasa rònt banda di tur negoshi i pasa serka di tur kas. Esei nos nos ke hasi promé ku fin di 87. Komo ke men pasa manera? Por ehemplo, por ehemplo si awor e Tito bisa tin un kas einan di Tito, otro aña nos lo pasa e banda, si Tito bisa boso awor mi kier awor, nos ta bai zòrg pa bo ayer. Dus e kabel ta bai te einan, pero abo tin ku disidí puntra p'e si bo. No, si bo ke haya mas promé. Mas promé. Tur ta wòrdu konektá, pero ta tuma mas tempu. Pero nos ta bisa den un kokinan, tur negoshi na Aruba òf tur hende ku ta interesá, nos nos tin un un plan pa Aruba ta wòrdu hasi full. Ke men nos ta purba versnèl e, e por ta aña 28, 28 por ta basta leu, 29, depende, e por ta 30, pero uiterlijk 30 tur kas esun mas leu unda ku ta ta konektá. Pero mientras tanto tin hende bisa bo ami kier awor entonces nos ta pone bo den e planning asi bo ta. Pasobra pero e otro ta bai mas strukturá pueblo pa pueblo òf region pa region kaba. Pero si bo kier ègt otro aña bo por haña tambe. E hendenan ku ta mirando e programa awor ta bisa hey mi ta interesá señor Cruz ki mi tin ku hasi unda mi tin ku yama. No e dia e manera ke ta bai tuma lugá nos no tene full uitgewerkt ainda. Pero laga nos nos tin dos tipo di of diferente tipo di cliente. A nos intencion ta sigur pa tur pa tur negoshi, ban pone asina, tur negoshi a nos lo acerca den e periodo ta. Ke nos ta zor nos kier pa tur negoshi di chikito te grandi wordo wordo conecta. Dikon? Pasobra nos ta kere ku Aruba mester of e vooral e negoshinan na Aruba e tecnologia ta bira suma importante. Ban pone asina, AI, no AI, pasobra hopi bia AI tambe bo tin miedu bira un hype. Pero AI mi ta mi ta bisa e loke bo por hasi kuné. Kon leu Satan ta dispuesto pa bai den AI i pa us'el den un forma ku bo ta bisa no e ta e ta bon, e ta kiko nos por spera di Satan riba AI ora? AI pa Satan mes pa den Seitar nos tin tres lugar ku nos tereno ku nos ta bai hasi promé. Pero mi ta bai publicamente pa e pueblo. Tin producto di AI cu Setar por ofrece tambe? Ba, loke nos ta bai ofrece na na pueblo ta e intencion ta cu nos ta bai bin cu un tipo di bai yama multi-tenant ke men tur hende of negoshi na Aruba cu kier tin un environment cu ta echt nos ta bai sovereign tambe lokal. Ku nan informashon ta será pa nan so. Ègt secure será. Nos no tin e posibilidat riba serversnan na nos. Ke men n'e momento akinan nos ta trahando riba esei. Komo bo pidi bo pidi p'e bo ta haña wera. Den sentido ku abo mester sierto ban por disi GPU power ke ègt kapasidat di di bo sa e produktonan di Nvidia ègt ègt nos intenshon ta promé ku aña ke pasa ku nos lo tin e posibilidat pa pa hende. E kompania mientras tanto nos a besi ku un proyekto pa revamp e kompania full interno sigur i despues eksterno ke e bedoeling ta binti 27 eksterno lo ripará e kosnan pafó tambe pero interno e ta un kambio asina grandi ku e ta ègt e grootste transformatie ku bo a hasi paden oit. Tur kos ta bai kambia paden of nos ta bai mas o menos traha pone nos kompania gereed pa traha pa hasi tur loke ta AI. Anto paden mes mi ta menshoná bo ora nos hendenan komershal bai seka un kliente etcetera nos sa kaba mas o menos kiko e kliente tin kiko ta e mihó opshonnan ku nos por dun'é a base di loke ta pidiendo den e momento ei. Ke men bo bo customer experience ta un di e AI Ban pone asina agents nan of faceta ku ta trae. Nos ta papiando tambe pensando tambe nos e manera HR mes di deal ku nos trahadornan esei ta interno. Pero tin nos netwerk tambe por ehemplo ku mi por haya tur informashon den mi netwerk mes kon e ta bezig ta trahando. Por ehemplo a base di uso di bo netwerk bo por disidi tambe di tin ta usa menos koriente na sierto lugarnan. So bo sa ku bo por rangschik bo ekipo otro manera a base di loke bo ta midi i pronostika i etcetera. Anto bo ta bo ta e model. Pero nos intenshon ta pa mesun kon nos ta hasiendo paden pa duna Aruba esei. Esei ta e nieuwe proyekto nos p'esei mañana pa bisa mi ta yama mas e parti di systems, IT systems. bo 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 data structure pasobra kon bai bin den un kompania bo tin tres kuater tipo di data tin data ku ta pa bo hendenan so tin data ku ta secure komo kompania so secure kon nan ku otro hende mester sa tin otro data ku ta secure pa bo pero bo ta por habi pa sierto parti pa pafó tin sierto otro data ku bo ta bo ta duna tur hende akseso na dje anto asina bo ta bo ta strukturá bo data anto riba dje bo por bai pas sierto modelnan di AI tur ke ami ta papia mas di toegepaste AI esei ta pa Aruba ta pero ki ta pasa tur negoshi tambe ta haya nan mes tambe ta pa nan por kompetí. Abo tambe mester por pensa un rato kiko bo ta bai bo ta bai hasi mas efisiente bo bedrijf. Ma papia di efisiensia pero anos ta wak mas klant service ku ben customer experience ta pa nos hopi importante den total. Setar tabata su sopa dje seis di e 40 añanan. Kiko kompetensia a hasi ku Setar desde yegada di Digicel na 2002? Well, loke kompetensia ta hasi ku bo e ta pone bo ta skerpi, skerp. Tur dia ta pone bo ta atento, tur dia ora bo lanta bo wak oke kiko e kompetidor ta hasi. Pero no solamente esun lokal, kiko loke bo ta spera internashonal ta bin pa bo. Pasobra wak, hopi bia ora bo ta wak Netflix por ehemplo, el a kaba ku bo, e ta e ta daña bo. Bisa daña, e ta baha bo bo televishon, e ta kambi'é. Mas i mas e mundu ta bai den un un manera di mi ta bisa bo tin linear linear TV i bo tin non linear TV on demand. Mas i mas e mundu a bira on demand. Ami mes ta wak hopi televishon on demand. Ami ke wak mi ta den por ehempel Caraval mi ta wak komo hasi e dia nochi djasabra. Mi ta bai un rato mi ta bolbe shete dia. E ta djasabra mi ta bai wak un rato e sierto parti ku ta pasa di Caraval esei mi ta wak. Tin ora mi señora por ehempel ta gusta wak un otro mi yu ta wak un otro kos. Awor un otro kos importante e muchanan mes e hubentut e hendenan mas yòn lo no wak e televishon den forma ki atòl. Nan ta bes riba tiktok nan ta bes riba facebook òf instagram òf whatever. Ok, dus basikamente e ta keep boso sharp i ta pone boso on edge pa make sure ku boso no ta faya nada i e ta tin su efekto si definitivamente. Si. Bon e ta nesesario tambe i te awe e ta asina i e ta pone bo bira mas un un dje kos mas importante di di setar loke tin ami ta heken tabatin of por ta por ta tin ora nos por diskuti konchi nos por mal lihe no e kambionan ta bisina lihe ke kompania ke kompania mester drai kuné manera manera mi ta da un ehèmpel awe mainta por ehèmpel mi mi ta disidí ku mi ta paga e telefon mi ta paga por ehèmpel telefon mi ta purba riba peo ta wit paga un sierto telefon ya kaba mi a chèk sinku ora i mei eigenlijk ya ya esun kobransa di òf loke bo tin ku paga pa dia ocho di mart ta e kaba. Ke pasa e koe mi ta garisa bo djeosor i un of djeosor sero sero un dje nochi ayera ku ayer ta ultimo dia di paga ya e tei. Ami ta kore tempu na nos a kumsa komo setar te dia bo ta bai chek bo sa bai drei na dia drei bo yamadanan wak i tur ko. Si el a sali ayera pasobra nos a nos a run e kaba nos a kontrole kaba nos a nos a te hasta e ta kla pa bai pa bai riba kaya kasi. Ke loke mi ta bisa bo ta esei outomatisashon a bai asina leu ku tur e kone ta tuma lugar kinan outomatiko. Anto asina tin yen kos den e kompania bo ku ta trahando ful ful outomatiko. Outomatisá. Mi a anunsiá ku señor Roland Cruz ta bai ta den programa i di biaha ayer mi manda por tres aki por tres aya. Anto un di nan ta ku nos tabata publiká trouwens komo notisia ku Boneiru e siman ke anunsiá ku via Hulanda su gobièrnu nan tin e servisio di internet di Starlink di Elon Musk. E pregunta ku nan ta hasi mi, Putré si Aruba tambe ta haña via Setar? Kiko ta su pensamentu riba Starlink i si e ta algu viabel pa Aruba kompetensia òf e ta bin via Setar? Wèl, laga laga mi pone manera ta. Starlink òf Tin mas di tipo di kai pero tin mas di nan. Tur di nan ta kompetidor, kompetensia, pero kada un Pero nan menshona spesífikamente oki Starlink. Starlink, oke. No wak, ami por bisa kon kon e e ta un kon mi sa sigur loke nos ta hasiendo na Aruba ta zòrg pa nos netwerk lokal tin velosidat mas alto i ke por traha bon. Anto semper lo bin kompetidor, Starlink tin su tin su tin su ventahanan y tin su desventaha tambe. Y e tin su problema cu capacidad tambe con Kiko e por yega. Presidente por ta bai mas tecnico, kiko e por yega mundialmente tambe etcetera. So tur e konen ki ta verbonden na cierto kiko e por carga. Tur esei ta nifica anto tambe ken ken ta usando e. Mas hopi hende us'e mundialmente mas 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 slow lo e bira. E ta shared pero hopi mi casi tur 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 sistema ta shared pero anos ta kere loke nos por duna cu e netwerk nos trahando ta velocidad ta hopi mas alto. Hopi mas alto y ora nos caba cu fiber full y tur cos ta trahando bon segun e bo no por compara den den loke ta calidad. Loke ta pasa si por ta ta ku bo por hasi mas kos por ta move rònt kuné e tipo di kos por tabata bo por hasi pero si na Aruba bo ke move e por si bo na Aruba sa sòrg pa tur punto ta kumprí etcetera por ehèmpel ke men esei ke men E ta algo e ta un produkto legal ku na Aruba por tinele òf e ta bira un kompetensia ilegal kiko No ami ta kere tur kos meskos ku e otro isla lo haye Aruba tambe lo haye e fecha no ta kòrda bo no no ta seta dunando lisensia esei ta gobierno su desishon a nos ta un dje partido riba merkado Digicel ta gobierno disidi ki dia ta duna e lisensia. Boso no ta keriendo ku ta e tin ku bin via Setar dus no. E no tin nada di haber ku Setar pero kòrda bon e ta un produkto tambe ku por wòrdu resell resold ke men eigenlijk tur hende por bira un reseller bo ta reseller tambe bo por tin kompania ta reseller tambe. Bo tin AT&T, awor kiko si e tarda bai hasi kuné etcetera mi no sa pero anos no tin un desishon tuma riba tipo kone ainda. IPTV ku cetera bin kuné kon ta bayendo ku e parti aki? IPTV tin 22 den e kas ki bo ta kere awor tin bai 23 mil kaba nos falta un 13 mil hende pa bai of luga mas e tambe bai duru duru pa kaba mas pronto posibel y esei tambe ta e mesun kos ta bisa. E ta e ta competencia, e ta competencia pa cable TV mes? No, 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 pasobra e ta reemplasa cable TV. Entendió? Reemplasa. Oh. Ke men, okay. Wak, ora bo ta bai riba fiber, loke tin riba fiber ta IPTV bo ta pasa of nan tin men diferente manera, over the top, pero uiteindelijk tur ta IP based. Corrigi mi si mi tropeso, bo ta pensando ku IPTV at one point of ta reemplasando of lo reemplasa, ta bira reemplaso di cable TV? Si, si, e ta, e ta un otro manera di, ku otro teknologia di wak televishon. Pa ki tempu si, pa ki tempu e por bira ku no tin cable mas ainda? E ta rapidamente manera nos ta bai kina, mas pronto posibel, pero bisa bo aña eksaktamente, pero mi ta imagina Bai ta reemplasa cable TV. E oude cable ku ta e cable bieu di tempu na of e sistema bieu ta bon asina, e sistema bieu e teknologia ei lo no ta ei mas, e lo bira full IPTV. Un y finalmente un finalmente un parito conta mi cu Roland Cruz tei tin di seis aña pero no ta bay tei pa semper y cu tin algun aña mas mi tende dos of tres cu Roland Cruz ta bay keda na Setar. Kico ta plannan di Roland Cruz pa bira keda nan? Ok, ami ta 65 aña aki. Ok. Y e plan ta, e idea ta pa keda dos aña mas. Nos tin cu rond af tur esey si. Logicamente decision di anos cu gobierno cu nos laat cu commissaris pero tocó ta mustra te ainda cu tin un par di detaye si cu mester wak ainda pero ta hopi tin un chens hopi grandi cu ta keda dos aña mas despues 65. Pero esey ta un decision cu Roland, esey ta un decision cu Roland Cruz a tuma of cu Pa ley bo tin cu paga for pensioen of algo asina of ta algo cu Roland Cruz di no ta basta 36 aña 38 aña ta mas cu basta ami ta cla pa bay cas. No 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 65 aña ta edad di pensioen na Aruba anto ora abo tin cu disidi un rato cu si bo ta wele pa sigui dos aña mas si of no anto bo ta wak e no condicion si bo ta wak dos logicamente Bo tin wak bo famia tambe, bo tin wak bo famia, bo tin wak bo bo salud, anto bo tin wak bo gara, bo tin wak. I see you very healthy. Mi te ainda, ma bo ta bisa, mi ta sinti mi bon bon. Si, pasobra un di e konan ku a hala mi atenshon durante e konferensia di prensa tabata un elogio souiso ta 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 meresí. Ami ta pensa e hòmber ki ta baha for di Seitar, e hòmber ta un wealth of information. Ki bo ta bai hasi ku tur e informashon bo tene? Bo no tin hende ei den, I'm not sucking up to you, pero you have all that information. Unda pika ku bo ta bo ta laki kos ei bai ku otro hende, I mean, i bo a misa rònt ku ta na kas ku tur e informashon. Bo ami ta pensa bo no tin bo no ta e persona pa sinta na kas hasi nada. Bo ta bo lo frustra bastante hopi ami ta kere. Of No, ami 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 e ta e ta imposibel pa stop. Pero si bo kuminsá lo bo tin ku hasi algu otro wak. Bo tin un sierto tempu. Pero tur e tur e kennis ku Roland Croes tin ta piká pa e bai i si ta perde. No, anos anos esei ta un otro kos mi no papia di dje pero banda di e teknologia bo ta wak di seitar e kos mas importante ku a pasa den e kompania tambe ta ta e kultura ku tin den dje. E sharing. So wak un dje kos importante ta sharing. Ami ta share information ke nos nos hendenan tur sa kiko mi ta hasi. Si mañan Dios ke, God forbid, algo pasa ku Roland Croes, sey ta sigui. E kompania ta faya wak. Logicamente kada hende tin su style of kada hende tin un kon mi ta kere loke bo tin ku bisa si ta pa mi ta mi ta haya to. Pero bon awendia experiencia no ta no ta konta hopi tempu tampoko pasobra e kos ta bai asina rapido. Pero mi ta kere mi a pasa den hopi ko mi a wak basta kos i un tiki mas otro bisa Tito. Si mi ta sinti ku lo mi ta un estorbo pa e desaroyo di kompania, lo mi no lo mi no keda. Pero no tampoko si mi ta sinti ku e hendenan no ta apresiá òf den e kompania nan no ta apresiá mi òf nan no ta kere ku nos por hasi mas kos huntu i sigui sigui progresá, anto mi mi no ta keda tampoko. Pero mi ta kere ku nos tin un par di kos bunito nos dilanti ku tin un kos ku mester decision making basta lihé pasobra ta fácil pa bisa ku nos kier sluit aan tanto liña liña etcetera tur e kos pero nos ta den un proseso awor di invershon di un tempo di un nivel ku nos no a mak bin nunka. Kiko kiko bo Roland Croes ke pa e su legado bira dia ku e bandoná Setar aki dos aña? Wak, ami ta bisa e dia ku e bandoné Setar lo tin lo tin e sigur Kòrsou ku Boneiru, Aruba ta pegá ku otro. Nos trahando duru duru den e dianan aki pa nos por pega tambe e Sint Maarten. Bo legado ta. Si, no no e legado ya. Ku kuma kuma kaba e trabou, kuma sa kaba ku nos a nos a yega hopi leu ku fiber, nos netwerk di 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 celular lo ta tremendo y nos lo a kita e e pasado, e pasado ta koper y coax ku ta e e tipo di parti di netwerk lo no tei, pero paden tambe nos laga un sistema, un IT system bon opgezet pa por deal ku e futuro y no esei ta mas importante tambe ku nos tin hende tambe pasobra e generashon despues ta kla pasobra mi ta bai dedica tempo tambe esei tambe m'a bisa mi raad van commissaris tambe y nan puntra mi esei ta un parti dje tambe y gobierno tambe ku mi ta dedica tempo tambe pa pa leid op pa duna tur loke ku mi tin informacion y ideanan na esunnan cu ta sigui den e compania y sigui draai pasobra Setar no no por no ta un heso loke sa logra ta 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 parti di un team pasobra Bo tin un hende den mente caba cu bo ta kere cu por tuma e over? Esey mi ta contestabo mi ta contestabo pero laga mi pone asina e pa bo por logra tur e cosnan aki E ta un kompania basá riba trust. E ta un kompania basá riba konfiansa. E ta konfiansa, trust. Konfiansa ku e hendenan ta vuri uit. E momento ki nan tin dies kos ta un lugar òf trinta òf kuarenta, bo no ni sa e detayenan, bo sa e direkshon ku bo a duna. Nos sa ku Pedro ta bai den sierto doelstelling, nos sa ku Fire tin sierto doelstelling, sa ku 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 loke ta 5G Bo ta konfia nan ku ta bai bon. Anto nos a spreek af, nos a papia ki nos bai hasi nan i bo a duna e direkshon. Kon ta bai hasi, kon ta yega, esei esei bo ta laga nan kreatividat. Anto bo ta zòrg si pa bo tin hendenan ku e komo se e kennis i ta willing pa siña. Pero bon, kinan si bo no Receita, si bo no ke siña, e lugar no ta pa bo. Ya. Sea bo bisa tambe e kos. Sí. Alright. Eh, mi ker agradeci bo tempo a yega, mi ker agradeci bo. Anto, prome ku bo bai ki dos aña, mi tin bai tin un par di bia mas den programa, paso tin hopi kos ta bai bin. Un bia mas danki alvast pabien ku e 40 aña un bia mas di Setar i tambe di bo logronan. Anto nos ta kla ta keda abri semper pa mas bia bo ta kinan pa asina duna nos Comparti bo kennis cu nos riba loke ta Setar y telecomunicacion. Bia mas, masha danki. Danki Tito. Ok. Tabata señor Roland Croes cu ta director di Setar Aruba. Hopi informacion cu nos a comparti cu nos. Anto asina abo sa ki bo tin cu haci, hopi plannan dilanti, hopi historia y mucho mas cos cu nos a comparti cu bo. Pa ora aki seti mi informacion, mi programa. Mi kier a yama bo danki pa ta ku nos. Desea bo un felis anochi i te despues.